Sobresaltos. La desaparición del cielo. ¿Qué distingue a la ciudad de otros océanos? Nada la define mejor que una idea que apuntó Carlos Monsiváis sin desarrollarla del todo: el post-apocalipsis. Aunque en el entorno abundan señas de peligro, consideramos que ningún daño es para nosotros. Nuestra mejor forma de combatir el drama consiste en considerar que ya ocurrió. Estuvo duro, pero la libramos. Este peculiar engaño colectivo permite pensar que nos encontramos más allá del apocalipsis. Somos el resultado y no la causa de los males. Imposible rastrear la radiación nuclear, el sismo de magnitud, no la epidemia que nos dejó así. Lo decisivo es que nos sentimos del otro lado de la desgracia. Diferir la tragedia hacia un impreciso pasado es nuestra habitual terapia. De ahí la vitalidad de un sitio amenazado que desafía la razón y la ecología. Vistos desde el presente, los elogiosos comentarios del conquistador Bernal Díaz del Castillo, Tenochtitlán como Nueva Venecia, y Alexander von Humboldt, la ciudad de los palacios, parecen burlas amargas, por no hablar de la exaltación de Bernardo de Balbuena en su grandeza mexicana, de sus soberbias calles la realeza a las del ajedrez bien comparadas. El capitalino del tercer milenio sabe que su ciudad es un desastre. Los helicópteros amarillos de Radio Red informan que otra vez hay 300 puntos de ozono en el aire y los especialistas mencionan los procesos catastróficos que podrían dejarnos su tarjeta de visita. En la superficie de la Tierra, José Lugo Up cataloga las amenazas que se ciernen sobre la capital: inundaciones, terremotos, corrientes de lodo, erupciones y deshielo de los volcanes. Los chilangos no estamos desinformados. Inventariamos calamidades como si un álgebra fabulosa anulara la suma de valores negativos. Somos expertos en los signos de deterioro, comparamos nuestras ronchas, hablamos de bebés con plomo en la sangre y embarazadas con placenta previa. No es la ignorancia lo que nos retiene aquí. La ciudad nos gusta. ¿Para qué más que la verdad? Como el Don Juan de Rake's Progress, la ópera de Stravinsky, nos hemos enamorado de la mujer barbuda del circo. Amamos un terrible escenario, cuyos defectos atribuimos a un tiempo pretérito. Vivimos los desastres como flashback, la herida mítica que venturosamente pudimos superar. El resultado puede ser monstruoso, pero siempre es nuestro. Un aforismo de Monsiváis resume esta tensa manera de amar la ciudad. No hay peor pesadilla que la que nos excluye. Debemos seguir aquí. Aunque toda metrópoli se erige contra la naturaleza, pocas han tenido la furia destructora de la Ciudad de México, donde la aniquilación del ecosistema se ha cumplido con fanática literalidad. En su origen, Tenochtitlán tenía dos cielos. Las nubes se reflejaban en una laguna. La historia de la ciudad narra una doble aniquilación, la del aire y la del agua. El flotante imperio de los aztecas, que los cartógrafos renacentistas equipararan a
utopía y sus círculos de agua fue reducido a los agónicos canales de Xochimilco. Edificada sobre un lago, México Tenochtitlán vivió para combatir inundaciones hasta desecar el valle entero. En el siglo XVII la ciudad estuvo anegada durante 5 años y tiempo después Sor Juana Inés de la Cruz escribió su poema Inundación Castálida, en alusión a Castalia, la fuente que pateó Pegaso. Si el animal híbrido representaba a la criolla Nueva España, el agua derramada podía asociarse con aquel brote mitológico, lo cual permitía pensar que la capital, lejos de naufragar, recibía un bautizo providente. El alemán Heinrich Martin, que castellanizó su nombre como Enrico Martínez, fue cosmógrafo, intérprete de la Santa Inquisición, tipógrafo e ingeniero hidráulico. En 1607 se hizo cargo de las obras para drenar el agua que amenazaba con cubrir las calles. Poco a poco, el lago se fue secando hasta ser sepultado. Hoy en día, junto a la catedral, una estatua recuerda a Enrico Martínez. En forma congruente con quien se dedicó a combatir los trabajos de la humedad, el pedestal sirve para medir el hundimiento de la Ciudad de México. Una vez que desapareció el lago, la tarea de destrucción se dirigió al aire. Los humos industriales, el polvo en la cuenca lacustre y el fragor de los automóviles se encargaron de difuminar el cielo. Chilangópolis se parece cada vez más a la gruta primigenia. Chicomostoc, la cámara oscura. Nuestro paisaje está marcado por estas pérdidas fundamentales. Los semáforos se encienden sobre un lago enterrado y los aviones desaparecen en una brumosa nata hacia un cielo inexistente. Hace unos años, al visitar una exposición de dibujos infantiles, comprobé que ningún niño usaba el azul para el cielo. Sus crayones escogían otro matiz para la realidad, el café celeste. No es casual que la literatura mexicana ofrezca testimonio de la destrucción del aire. En 1869, Ignacio Manuel Altamirano visita la Candelaria de los Patos y habla de la atmósfera deletérea que amenaza la ciudad en 1904. Amado Nervo exclama: «Nos han robado nuestro cielo azul». En 1940 pregunta Alfonso Reyes: ¿es esta la región más transparente del aire? ¿Qué habéis hecho entonces de mi alto valle metafísico? 3 décadas más tarde responde Octavio Paz: el sol no se bebió al lago, no lo sorbió la tierra, el agua no regresó al aire, los hombres fueron los ejecutores del polvo. El tema también aparece en la narrativa. En 1958, Carlos Fuentes utiliza la expresión de Reyes, que ya solo puede ser irónica, para titular la primera novela protagonizada por la misma ciudad, La región más transparente. Este impulso no podía ser ajeno al mayor crítico del progreso en la literatura mexicana del siglo XX, José Emilio Pacheco. La poesía del autor de Miro la tierra entiende el mundo como un mancillado jardín del Edén y los animales como especies maltratadas, todas ellas en peligro de extinción. Incluso cuando no se ocupa en forma abierta del
ecocidio, Pacheco encuentra una señal de alarma. Su novela más extensa, Morirás lejos, se ubica en una plaza de la Ciudad de México y plantea la tensa relación entre un prófugo y alguien que posiblemente lo espía. Aunque la trama se concentra en la persecución antisemita, ahí se cuela una solitaria descripción del paisaje urbano, signado por la caída del cielo. El aire está contaminado. Insensiblemente su ponzoña corre y desgasta todo. Las sustancias tóxicas flotan sobre la ciudad. Las montañas impiden su salida. Los bosques fueron talados y ya no hay en la cuenca vegetación que pueda destruir el anhídrido carbónico. La imagen fue escrita en 1966, época que ahora nos parece idílica. Como Altamirano, Nervo y Reyes antes que él, Pacheco contempla la ciudad como un sitio donde el cielo se escapa. En 1955, año de uno de nuestros temblores más severos, Jaime Torres Bodet escribe Estatua, un poema que finalmente descarta de su libro Sin tregua. Fuiste, ciudad, no eres, te aplastaron tranvías, autos, noches al magnesio. Para verte el paisaje, ahora necesito un aparato preciso, lento, de radiografía. Qué enfermedad tus árboles, qué ruina tu cielo. La literatura ha sido precisamente el aparato que Torres Bodet pide para registrar la ciudad sumergida bajo sus muchas transfiguraciones. En aquel año sísmico de 1957, el ángel de la independencia cayó a tierra en Paseo de la Reforma. Fue un monumento simbólico en la vida de la ciudad. El cielo había dejado de estar arriba. Ese era el mensaje que el ángel ofrecía en su desorientación, pero tardamos en comprenderlo. El único problema de irse al cielo, escribe Augusto Monterroso, es que allí el cielo no se ve. Vivimos en el imperfecto paraíso que no puede verse a sí mismo. Por las noches, la ciudad se enciende como un sorprendente cielo aterrizado. Un episodio de Las ciudades invisibles de Italo Calvino permite conjeturar cómo se gestó este paisaje y a qué propósito oculto obedece. En ese libro, Marco Polo le cuenta historias de sus viajes al emperador de los tártaros para matar su aburrimiento e indagar la lógica secreta que anima a los espacios urbanos. Uno de los sitios que más lo intrigan ha crecido al modo de una galaxia en la bóveda celeste. ¿Qué justifica ese diseño? Reelaboro el relato con algunas libertades. Durante décadas, legiones de albañiles levantan muros y terraplenes que parecen seguir los caprichos de un dios demente. La ciudad es un delirio de la edificación. Llega un día en que, hartos de sus afanes sin concierto, los hombres repudian la arena y el cemento. Construir se ha vuelto una desmesura. ¿Puede haber un propósito en ese esfuerzo? De pronto, entre las hordas de constructores aparece alguien que equivale a un arquitecto, una figura capaz de desentrañar un dibujo nítido en el caos. Los inconformes lo interrogan. ¿Hay un plan que explique sus tareas, un sentido en las calles y edificios que se multiplican sin fin? Esperen a que oscurezca y apaguen todas las luces, dice el arquitecto. Cuando la última lámpara se extingue,
Los constructores contemplan la bóveda celeste. Entonces entienden el proyecto. En lo alto brilla el mapa de la ciudad. Quien aterriza de noche en la Ciudad de México ve luces que se extienden como un manto de estrellas. Seguramente es exagerado suponer que el azul del cielo desapareció para que la ciudad se convirtiera en su reflejo. Pero esas son las compensaciones que procura la mente post-apocalíptica, indispensable para vivir aquí.